Pour être en position d'écoute, il faut être en forme. Un pétage de ballon, vous tient réveillé en classe, à l'école. Même si on est tout primaire, il vous arrive parfois de rentrer en classe. Alors, voici ma meilleure solution pour les élèves. Pam pam pam, je jette une ballonne à ceux qui rentrent en classe. Pam pam pam, je jette une ballonne à ceux qui rentrent en classe. Ça veut dire rester réveillé en classe. Bruit de feu d'artifice, bruit de pétage de ballon. Toutes les choses t'es réveillé en classe à l'école. Bruit de feu d'artifice, bruit de pétage de ballon. C'est toutes ces choses qui vous tiennent réveillé à l'école. Pam pam pam, je mets une ballonne à ceux qui rentrent en classe. Pam pam pam, je jette une ballonne à ceux qui rentrent en classe. Ça veut dire rester réveillé en classe. Pam pam pam, je jette une ballonne à ceux qui rentrent en classe. Pam pam pam, je jette une ballonne à ceux qui rentrent en classe. Ça veut dire rester réveillé en classe. Y'a rien de mieux qu'un pétage de ballon.